iyo uganiriye natwe igwaneho ibintu Imana izi bakorera ku rugamba baza bavuga ukabona Yesu wese baramufite ariko tugapfa tukarindagira ufite Yesu mu maboko. Yakobo yatahuye ko nta wundi wamutabara, abona imbere n'inyuma, abona nta wundi muntu wamubera igisubizo, aravuga ko ngize Imana marayika kazi simurekura, agwana na marayika. Titwofata Yesu ko Yesu yatwiyeretse aba muri twe. Mvuye kubabwira ngo igihe cyose muzumva igite mbere yo guhaguruka, turi kumwe? Yego. Mubanze musenge, Imana izabaha umuyoboro yuko muri bugwane mwatewe. Narabaje barambwira ngo baza batera gutyo, bamwe bakaba bazukira aha, abandi bakabyukira aha, umwe agatabarira undi agatabarira undi agatabarira aha, noneho bakama bagenda bashandabutse. Cya kintu Imana yavuze kibaza bacumva, baza bagira ngo bafite imbaraga mu maboko yabo, ariko imbaraga zanyu zo kunesha ni Imana ya Isiraheli. Icyo nicyo cyabuze, niyo mpamvu barindagiye, niyo mpamvu abana bapfuye. Narabyumvise ndababara cyane kubera ikibato ibirenge sindisi ibirenge mbabwiye ayo magambo batwigwaneho bose mbageramo, polisi nyigera, hamagara abasirikare bakora muri leta ya Kongo dufitanye mbega bene wacu, ndababwiye baranshakishije. Imana yanga nuko nja kuri WhatsApp kuko bari kuntesha umurongo, baza bashaka lise wo tuonera namba za lise, ariko Imana igira ubwe yamenyangira ihenduje kuri WhatsApp. Baza abantu kabayumbe ngo ni kamera ugira, ariko ntuvuka mu bakwakuzi babatwaye ngo ni kamera ushizemo abayumbe gusa. Muzo kumera gutabayumbe niboke ngugashiramo abayumbe gusa ali abantu bo hanze bazunguruka bagaca kwa kado nawe hari igihe tabazi yo rimwe ndi kuko ikiyumbe cyanje ni nk'icyakera, imfagurusa nijoro simvuge, bakabona gusa ndagiye bakabona ndagarutse. Noneho tekereza ngo iyo nja kuri WhatsApp ukumva umumama yagira Imana akagufatisha akamakubwira ibibazo bagirana n'umugabo, iriryo ryo gushaka abakobwa bo hanze, abahanze bashaka abahungu bindi, ikibazo cyaraba nta rukundo rubamo.
si bose hanze ntibahite banyanga ngo karatangiye kudutuka. Abo hanze bubahwe bafashije igihugu, Imana ibaha amahoro n'imigisha. Amen. Icyo zokibasabira umugisha bari hanze, data bongera amafaranga menshi yo gufasha ubwoko. Amen. Ariko Imana kwivuga ko urugo rwiza rwubakwa n'Imana, ngo so yakubwiye ngo udashatse uriya mukobwa wo hanze ngo ntibi mwana singuhinka. Birirwa bavuga ama divorce aruzuye abantu, umwana yirirwa arira, umukobwa cyangwa umuhungu akirirwa arira kuko yamushingiwe ngo nukubera afite amafaranga ari muri Amerika. Ariko umukristo azayoboza Imana akamenya urugo ko rutubakwa n'umuntu gubakwa n'Imana. Ngo ndangize nibwo navuye aho ngaho taha mu bijabo. Amen. Amen. Tanga ubutumwa muri twigwaneho. Ikintu cyantangaje ubushize igihe nari ndiyo, Imana yari yagiye intuma muri twigwaneho aho ziheze ikora zose. Impibza habihe bikogwa impuko bazakora mwonshike mu bijabo. Imana ibimenyetso byose Imana yari yaraduhaye uwo mwaka, ngira ngo navuyeyo corona gutya yamayinjira. Ibintu byose Imana yavuze ngo nshike mu bijabo gutya ndabibona. Ndavuga ngo umuntu uzitanga kino kintu azahagwa. Sanga abana b'abakobwa mu banyamurenge bitabaho, abana umwana w'imyaka 15 yiyangaje ngo agiye gukorera igisirikare. Umwana w'umukobwa, hari abari bafite imyaka 20, hari bafite imyaka ubona ko bakuzeho gatoya, ariko kuvuga ngo umwana yihaye ibikorwa bakora. Ikintu cyantangaye nukuntu Imana ibagaburira. Reka Pasiteri Rutebuka dusomere muri Ezekiyeli ibice 37 kuva ku murongo wa mbere ushitse ku 8. Wongera udusomere n'ubundi byakozwe n'intumwa igice cya mbere ku murongo w'8. Ezekiyeli ibice 37 umurongo wa mbere ushitse ku 8. Dusome mu izina rya Yesu. Rabango ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cuzuyemo amagufwa, anzengurukana aho yakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri ico kibaya, kandi yari yumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho? Ndamusubiza nti, Mwami w'Iteka ni wowe ubizi. Arongera arambwira ati, hanurira aya magufwa maze uyabwira uti, yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Ubwo niko umwami w'Iteka abwira aya magufwa ngo, dore ngiye kubashiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashiramo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, zoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Amen. Ngero dusomera ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo w'8 wonyine. Dusome mu izina rya Yesu. Harabango icyakora muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amen. Imana iguhe umugisha. Amen. Haleluya. Hallelujah. Twongeye gushimira Imana kandi dukundiye kongera kuyitaramira. Uyu mugoroba wa gatatu turi hano, bene data mwabanye natwe kuva umunsi dutangira
tukaba tukiri kumwe. Imana ibaho umugisha. Amen. Irindi jambo rya kabiri dukomeje kubashimira ubwikaze mukomeje kuduha. Hallelujah. Bivuga bukeya ibiba biri mu mutima ntituzi kubisohora uko bikwiriye, ariko ushimiye Imana kubwikaze n'Imana ibarimo mukomeza kuduha kazi. Imana ibaho umugisha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kindi ko turakora tubangagura ngo uyu munsi nyine ni kuwa gatandatu abantu ngo bakeneye gutaha kare, intebe nyine zimwe zitunganywe kuko ejo ari n'iyinga. Niyo mpamvu zo muhaye mubona bihe bigenda, ariko ntimukihute mutaha utaramenya umugisha wanyu. Uzutangira kujya iyo watangiye kujya wamara ntusoze ubuhushije. Mwihangane, turagerageza kugira vuba, kandi hari ukuntu ugira ngo uragira vuba umwuka nawe agatanga ukundi. Dutinzeho gato timukaza mwiruka mugenda. Amen. Hano hariho umuntu ufite impano yo gusengera abagwayi. Kuriya mwabonye aje hariya kera uko yari yatangiye turaza gusengera abantu bagwaye umunota wanyu, sibyo? Yego. Ese ko murabyumvise Cyane. sarire sinzitura uko mwabaye, niba ari umunezero mwinshi hano mu bakirisitu mufite nk'inabi. Umushyitsi wawe urinda kuvuga ngo ariko ko mufite inabi, mugiye kunkoza isoni naravuze neza kumuramba muceceka bicaye ga ari kejo gasopa muzosubiza. Muza amanota mufite hariya ni menshi, none babone ko ibyo nababwiye atari byo. Hallelujah. Hallelujah. Muri ako kanya gato turaza gufata umwanya wo gusengera abagwayi. Hari uba afite abagwayi kumubona, abantu bafite ibibazo, abantu baragwaye, hari ibyara, hari amayesitoma, indwara zo mu nda, imitwe idakira, ibifu bimaze abantu. Mwumva mudakeneye cyaka kugira ngo musigarane imitima ikire n'imibiri ikire. Yego. Ubwo rero ntimwiruke, turaza gufasha mwene data Imana yahaye iyo mpano adufashe gusengera abagwayi. Habe naje iyo nabihawe nza mbasengera Cyane. kandi ni kumwuka yambwiye ngo abantu benshi barakira indwara. Amen. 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 Hallelujah. Amen. None ga abantu baza bahubuka bakiruka uko ngo nukuja kurya, kuko ntawuja gukamisha utuntu gusa dutoya wo kwihangana ukadukora mu yandi masaha. Amen. Ndashimira bene data twazanye na Pastor John. Aba bantu ni abantu banje tubana hari hakuno. Hallelujah. Amen. Amen. Bafite ubuyayo ariko ntinya kayayo ku gatutu. Yes. None haba n'abantu Imana ni inshuti Imana yampaye baba mu Rwanda bakorera Imana neza. Amen. Amen. Kandi icyo nabatinyiye nuko bakiba ku karago. Abandi bari mu gukenera kuza kuri social media adaheruka karago, atagisasa ngo yicare. Uyu ni umudirecteur w'ishuri. Uyu icubahiro cy'ubudirecteur, umuntu ari mukuru wa directeur akamatwara ifunguzo kaze amagenda agira gutya, nuko nyine ukusendesha nibya biro byinshi akamagenda afite nakada nifunguzo ngo ni directeur. Uyu ni directeur azaburambika hasi tukagirana iminsi 3 cyumweru turi ku karago. Mutunga ibiganza. Abarikiwe sana. Imana imuhumugisha. Imana imuhumugisha. Niba ari icubahiro cyo mwisi n'ibindi barabifite, ariko ibyo barabyirengagije baje ku karago hasi. Ico ni nacyo Satani yivye ubwoko bwacu. Nabarebye
ndavuga ntariko narakitse intega ariko abana bandemye umutima ukubakoze data wabwa icubahiro. Hallelujah. Kuko Imana y'abanyamurenge irakoze muri uno mugoroba. Amen. Tuzamura Imana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bene da. Pastor John. Imana iguhumuke. Amen. Amen. Felix mwene data. Diregite. Imana iguhumuke. Hallelujah. Amen. Uyu ni mwene data. Noneho nje nagize ikibazo mvuka ahantu henshi. Nagenda ahantu bakamambwira ngo ubaye mwene wacu. Umfite imirara myinshi. Ndi mushiki wa Sankara mu banyabyinshi. Hallelujah. Amen. Hano naho mubasinzira. Ukuyu no kwa munyana umwe dukorana mu biraro ni mwene wa. Uku naho ndi mushikiwe. Mubasinzira baba kwakuze. Uku nawe ni musaza wanjye. Akunda Imana. Eboya sika. Akunda Imana. Kuriya akunda Imana uzubona ubwenge iwe ntaza abana umushitsi. Iyo asanze igisirimba kirimo azarinda ngo bamwiye. Ntimwabonye ko yamahaguruka. Aza bohoka. Afite umutima wera. Uri musaza wanje da mu mwuka no mu mubiri. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Imana ibaho umugisha. Amen. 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 Nibwo bwa mbere tujanye kumustarije ngira uwanje ariko hari ukuntu umwuka gana kubitiramo kujyaga iyo muri kumwe n'abandi rimwe na rimwe biza bigenda neza cyane. Hari wambwiye ngo na kamera ugira ngo ntuzi kujana n'abandi none se imaze kubazana muza mu buri cyo mumvuga. Umuntu yogira kamere ngo agasirimba wenyine ngo akagenda wenyine. Noneho igitangaza cyabaye ni mugoroba ijwi ry'Imana nagwanye n'ijwi ry'Imana ringera irambwira ngo icyo udasanzwe ukora uragikora uyu munsi umugoroba. None ni mukibona umwuka wakivuze. Niyo mpamvu ugomba kumvira umwuka wera. Yego. Timukaza mwawongira kamere ngendera ku kibana yavuze. Abashaka kandi bagakata. Timuzo ukabona data zonshoboza gushika nisoje runo rugendo. Hallelujah. Kandi sinje uzobyishoboza data azabisha. Tuzamure Imana. Hallelujah. None shimi abapasiteri bacaka bahaye agaciro umutima wawe. Amen. Amen. Ufite itega nke Imana ihongera imbaraga. Hallelujah. Agaciro mujya mumpa mukanyakira n'urukundo mukanyereka urukundo. Nagize ikibazo cyo kwangwa n'abakozi kimigwa n'abakozi ariko bakanyegere bagashigikira umuhamagaro wanje abari bo bawunaniza. Hano cyaki iyo shitsi uza mumpa agaciro. Imana ibagirire neza. Amen. Hallelujah. Zaba hurutse n'ingo zanyu mwishura. Amen. Kuko uhamagirwa uno murimo wamara ugakora iby'umurimo Imana ishaka si ikintu coroshe. Rero agaciro mujya mu miryango yanyiza huruka amahoro mu. Amen. Bihaye agaciro cyane. Hallelujah. Hallelujah. Zamuri Imana icyuwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Uyu mugoroba nahawe ihumure. Uyu mugoroba ushize. Niyo mpamvu mubona ibintu bimwe mpaye nkora ibintu ndasanzwe nkora. Kuko Imana yarambwiye ngo nuva ruguru igihugu cambere uzahagarara ku gatuti ni Buganda. Ahantu mvuye ni mu mavuta y'umwimerere. Yego. Umwuka udafunguye. Muzi ko hariho imyuka ifunguye. Ukubenshi hano bagira imyuka ifunguye.
ese yo mapepo y'itelefone uko n'umusaza gani mu murebere nyabo hari igihe uburaho ukanda kandi wari uhazi mu murebere ukurama hahamuka yamikomeza isakuza. Hallelujah. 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 Kumvira Imana ni byiza komeye kandi Imana ishimwe ko ari cyaka ibikoreye nahawe ihumure. Hallelujah. Abantu bafite umutwaro w'ubwoko, abantu bafite agahinda k'ubwoko, dore abarozi baramagira ngo arabonye muhahamuke, mugiye guhahamuka bama bategamira ngo twumve. Urumva iki ko zabacikanye ariko data tugire hari igihe umuntu asigaye atinya kuvuga kamagira ngo nakivuga ngo abarozi baramake gatira. Data yaravuze ngo igihe twazungurutse mu butayu, iki ni igihe cy'Imana cyo kwikorera hatariho uruhare rw'umuntu. Ngo Imana icyubahiro. Yego. Noneho ngo mbwira abo bantu igihe cyo gutabagwa k'ubwoko kigiye gusohora. Hallelujah. amen amen Hallelujah. Niyo mpamvu yambwiye ngo ari urabikora ibyo udasanzwe ukora. Abanyamwuka nibo babyumva, n'ababigwanya n'abantu babiri. Ababigwanya ibo barabimenya, n'abanyamwuka bagira amaso bagize igihe cyo gusenga bakavuga ngo bene wacu bararindagiye, nibo babimenya abantu babiri. Amen. Amen. None ngiye kubikora kugira ngo nama nkomeza amakuru kuko nzorangiza ejo, siko Yego. ndama nkomerezaho nasize ejo gusa ntibiza byoroha kuvuga ngo wamuvuga amakuru gusa ariko uko umwuka atanga niko nkora. Amen. amen Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. None turakora ako kantu umwuka yatanze kandi nditorera abona yuwoweho. Hallelujah. Hallelujah. Ndasaba pasiteri Rutebuka atambuka imbere. Hariho akana k'inzobe kasirimbye ejo hano kavuza n'ipendo k'inzobe nyinshi kagakobwa k'agakobwa kakandi ntaza ngira ngo ni na ka pasiteri ntikaje kaje uko gandi bamenya kariko mukamenya muvandintu ntawe uhari. Reka nsabe bisa n'inka aze hano. Amen. Hanyuma uyu mugore wazo ni umugore ngirano nabonye akenyega ubu abagore biriya ruguru baba ari ubuhinji. Nabonye ari nk'agahinji. Ni umugore ariko ni bariya bazashakwa ruguru vuba. Nazi Hallelujah. Amen. Uyu mwene data wambaye ishati y'umukara wewe uha ureba abandi ni wewe. Umuntu aza mayikanga ukunishe ni wewe nyine itarajya kumuritse. Hallelujah. Hallelujah.
wanasifiwe. Amen. Ngira ngo tugiye gukora ako kantu mu buryo bw'umwuka, ariko ndasaba abayumbe hano babe mwaje hariya, ndaje hariya, ndaje hariya, ndaje hariya, abayumbe ba hano beza nyine muri iyi si, n'abandi bahagarare mwahagarare undi hariya, mubanguke kugira ngo nze kuvuga amakuru ga tudatinze. Uko intwari yiyumvamo ikintu kera aba yabikoze Cyane. kuko ikintu cyose iyo utabaye uwa mbere biza bisa n'ibijambutse. Iyo umwe hariya mu ipembe, ego demagize neza, Pasiteri Munyambo nawe aje hariya muri iriya guni ijya hariya. Useve nawe hagarara hano. Haleluya. Hallelujah. Muvandi ja muri iriya guni hariya. Nta kibazo, niba nawe ahagaze baraba babiri nta kibazo. Yego. Ntacoga mutaza mutinda. Kama batangira imitima baburana mu mitima, muzohekera mu kuburana. Haleluya. Amen. Imana yo mu ijuru igira icyo ikora, ibi n'iby'Imana. Yego. Haleluya. Hallelujah. N'iby'Imana muzi ko ntaza nsirimbana n'abandi, ariko hari impamvu abanyamwuka bo babitahure. Wanasifiwe. Amen. Duha Imana icyubahiro. Haleluya. Mwene data nadushiriremo, hanyuma turaza gusaba Felix, niturangiza gutyo Felix atambuke asenge mu magambo make ashima Imana kuko hari icyo Imana ikoze. Amen. Amen. Hari icyo Imana ikoze, ibyari byaragwanyije cyane. Dushima Imana muri iryo sengesho ko hari icyo Imana ikoze. Amen. Gahe data shiramo turama tuja ku murongo gutya, noneho bageze banshira urubanza, wayihingo nkanga ko kaza gatamba konyine. Wamuko nushake cameraman, nushaka ukohereze maze tubahetse.
Hallelujah. Hallelujah. Imana ibahe umugisha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kamvuge nk'iminota nk'itanu ijambo gusa mama nkomerezaho amakuru aho nagarukirije ejo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Mwigisha wa kabiri yavuze ukuntu Yakobo yafashe marayika ngo amusigire umugisha. Gira gahinda kenshi. Tekereza ingenye turuhanye Yesu. Tekereza ingene ubwoko burindagiye ufite Yesu. Tekereza imihangayiko bafite muri Kenya. Abantu benshi bagoye za pressure kubera iki ubuzima. Udafite umusponsor abaho kwihahamuka. Urareba baje kwa muganga bagasanga bose hafi ya bose bagoye za pressure. Rugura ikibazo gihari urebye mu minembwe habaye ihungabana rikomeye. Kandi dufite Yesu tumubona ko iyo uganiriye natwe igwaneho ibintu Imana izibakorera ku rugamba baza bavuga ukabona Yesu wese baramufite. Ariko tugapfa tukarindagira ufite Yesu mu maboko. Yakobo yatahuye ko nta wundi wamutabara, abona imbere n'inyuma, abona nta wundi muntu wamubera igisubizo. Aravuga ko ngize Imana marayika kazi simurekura, agwana na marayika. Hallelujah. Titwofata Yesu ko Yesu yatwiyereka aba muri twe, aza twiyereka pana bijya byihishe. Amen. Amen. Naganiriye n'umusaza umwe ngo Nizikiyeri wo mu Muzinda ni Mumbashi. Umusaza data yahaye impano yo gufasha abantu benshi. Yampaye ubuhamya umunsi gihu kibudika mu minembwe. Turi kumwe. Yego. Umunsi Imana iza n'igihu niwe munsi bari gufata ku kibuga cy'indege. Niho igihugu cyari kurara gifashwe. Ni ukuvuga ngo abanzi ba mayimayi bari bagose, nta kantu kari gasigaye. Hallelujah. Hallelujah. Yampaye ubuhamya aravuga ngo twebwe Imana yaraduhumuriza ikavuga ko bidashoboka ko batazahafata. Ariko twareba uko bimeze situation uko imeze tukaje mu mubiri twese. Tukavuga ngo twese minembwe irarangiye, aho kiriya cyo hagati cyararangiye, turagiye twese turangaye kandi tugiye tutabishaka. Uko babonaga nta butabazi buriho. Ariko Imana Israel icyo yavuze zigihagarara. Tugirebe. Iri yaranja ba mayimayi bashitse yamibudikisha igihu ku buryo nicaye hano simbone hano Pastor Bunyanga. Mwumva igihu cotuma umuntu atabona, tuvuge Sankara ari hano tokubona. Umwijima urabudika igihu cyanga gushira. Ariko Imana igira ubuhanga. Tugirebe. Mani himbaswe. Igihu uzi kuri KUNDONDO ariko uko kimeze kose uzushika nk'iruhande ukabona umuntu. Ariko Imana y'Imulenge igute munanigwa mufitiriye Imana. Woyizana nko mu gihugu cy'u Rwanda agakora biriya bintu Rwanda gose gokiza. Kabanki biriya
biriya bitangaza bikimuka bikaja i Burundi cyangwa bikaja muri Kenya. Ariko mwafunze umutima, mwafunze intekerezo. Abagabo ngo buce mu gitondo baravuga ngo ibintu byaraye bibaye. Iyi ni Imana gusa. Barabazanya, baraganira, nta muntu waza usoka ngo abone undi, baravuga ngo iyi ni Imana ibikoze. Ati twebwe kubera isezerano twari turifite ngo icyo gihe kibe, icyo gihe twasabye Imana imbabazi, Imana udadutabara n'ijyari tubabare. Wari twakuze izisa niyihishe kugira ngo abanyabwoba batere inzira y'umusaraba umugongo. Haleluya. Hallelujah. Ijambo gatoya gusa mvuga, komeza amakuru. Amen. Amen. Imbaraga ziyobora abera mu rugendo. Tugiye kuganira ijambo ry'umutwe rivuga imbaraga ziyobora abera mu rugendo. Haleluya. Hallelujah. Ndavuga nk'ibintu bingahe ibituma Imana iguha imbaraga zikuyobora muri uru rugendo. Haleluya. Icyambere gikubiye ibindi byose ari nacyo mufata cyane. Siko turi kumwe. Yego. Uru rugendo si urugendo rwo guseka, si urugendo rurimo ibyishimo, si urugendo rurimo kwidegembya, niba ari ukwidegembya, kwisanzura, si urugendo ukora icyo ushaka, ni urugendo rw'amarira, ni urugendo rwo kubabara, ni urugendo rwo kwangwa. Benshi rero bakaruhunga. Haleluya. Amen. Ariko ikintu cyambere mvuze aricyo cyambere muri uru rugendo kizaguha imbaraga zo gushobora runo rugendo ni Umwuka Wera. Haleluya. Nkomeza kubaganiriza iyo ndi ruguru nkababwira ngo se kumurindagiye gutya ko kera habaga ikibazo, abagabo bakaja mu rubunga, abandi bakaja mu butayu, abandi bakaja mu mahombi, bakabaza Imana icyo bakora. Zagenze gute? Bayobozaga Imana icyo bakora. Haleluya. Hallelujah. Abagabo basasa karago, Imana ikababwira ngo kino kibazo cyavuye aha kirakemuka gutya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Ariko icyabuze n'ubu ndiyo hari ukuntu abana bapfa, ubu haherutse gupfa abana 10 hafi n'umwe cyangwa na batatu tibesheho gato mu Minembwe. Nari mpavu mvuye kubabwira ngo igihe cyose muzumva igitero mbere yo guhaguruka, turi kumwe. Yego. Mubanze musenge, Imana izabaha umuyoboro yuko muri bugwane mwatewe. Narabaje barambwira ngo baza batera gutyo, bamwe bakaba bazukira aha, abandi bakabyukira aha, umwe agatabarira undi agatabarira undi agatabarira aha, noneho bakama bagenda bashandabutse. Cya kintu Imana yavuze kibaza bacumva, baza bagira ngo bafite imbaraga mu maboko yabo, ariko imbaraga zanyu zo kunesha ni Imana ya Isiraheli. Icyo nicyo cyabuze, niyo mpamvu barindagiye, niyo mpamvu abana bapfuye. Narabyumvise ndababara cyane kubera ikibatu ibirenge sindisi ibirenge mbabwiye ayo magambo, batwigwaneho bose mbageramo, polisi nyigera, hamagara abasirikare bakora muri leta ya Kongo dufitanye mbega bene wacu, ndababwiye Mane tubabari Uruma. apolisi baza bangwanira, tubabarira ugere no kuri biro dukorera.
Imana ikuri moyo muri kino gihugu wavuze ibyo wavuze byose byarabaye. Twe dufite ibibazo turarindagiye hano twishwe n'inzara ko turakubona tukabona wowe bigisubizo. Imana isiga ibagendeye inama ikampurutse ikampubitagura kajya nabi. Uza abantu bagira nabi uzi ko ikijyamo cyose najyamagamo bantezaga imbaraga se. Tekeza imbaraga zo mu minembwe bunye. Hari ikintu cyatangaje abayumbe twari turi kumwe. Inzu ifite amabati, amahombi afite amabati akava. Ntamvura ihaye. Cyumba bari banshakiye hariho amabati ariko amabati akava. Ikirengeti bene iki cyiza bakera bagezatahana ngo ni Rene murayizi. Umukobwa udatahanye Rene ntabatashe neza bagiye nyine ari igisebo. Kirengeti cya Rene cyiza gishasha. Abandi bose bararyamye ko ndanyagirwa n'imvura iturutse ku mabati. Hatobotse pi. Imvura ikamirarigwa kamandara n'iki imbaraga z'amapepo. Iyo babonye gaha ahabyaje baza bakandira. Ariko ukorera Satani n'uburuhe bukomeye. Ariko mwararindagiye kabisa. Ukabona aje nkiyagatera araje ngo aje kuzimya ngo bashiramwo indirimbo yo guhudumira abayumva. Ukamubona arahiye nawe gakaragendera kuri ritime. Tuba tubona ko utari muri ritime y'amapepo. Ukamubona karakora ibintu bitari kuri gahunda. Tuba twabibonye kare. Ariko hari umunsi njewe nzuza mbicaza. Cara. Kandi azamabigikanga azamabikora vuba. Hallelujah. Hallelujah. Umwuka we niwe ushobora kuyobora umuntu muri uru rugendo akagwiza imbaraga. Icyambere nukuyoboza umwuka wera. Amen. Umwuka wera wenyine niwe uzagushobora. Hallelujah. Kugira imbaraga muri uru rugendo ukazahuruka amahoro. Hallelujah. Hallelujah. Icyo nicyo cyangombwa cyabuze mu bakirisitu. Cyakabiri. Hallelujah. Hallelujah. Nugusenga. Cyakabiri nugusenga. Nta muntu uzusenga Imana nyakuri ngo namara arindagire mu rugendo. Amen. Cyagatatu ko ndavuga ngo namasoza tangira amakuru. Bwana sifiwe. Hallelujah. Icyagatatu n'ubwenge. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Muri runo rugendo iyo udafite ubwenge bw'Imana, Imana iziguha amakuru y'ubuhanuzi ukayatanga ukutariko, bikakuviramwo gusenya ubwoko, bikagufiramwo gusenya imiryango, bikakuviramwo ibibazo utazavamo kube tufite ubwenge bw'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Kugira ngo gwize imbaraga muri uru rugendo usaba Imana ubwenge uko uzakora kose uba ufite ubwenge bw'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Mugi pasiteri udafite ubwenge bw'Imana habamwe imitego myinshi. Baganira n'umupasiteri umwe arambwira ati mwe muzamubona hariya mukagira ngo dukora umurimo woroshe. Umuroza azaza akakuregera umuyumbe yantutse. Ngo arimo kwamanyandagaza wakamagenda mvuga mu baturanye. Uko gapasiteri arabizi ko ari umurozi ariko gakubera inshingano yahawe ntamusubiza inyuma. Aramwegera mwumve kandi nawe amunezereze. Umuyumbe nawe araza mu pasiteri tumuzi nti twamufashe turi kumwe. Aho pasiteri ga nawe ntiyima umuyumba amatwi. Icyo kibazo kirakomeye. Pole sana. Mwana ishimwe ko nabaye apotre. Noritangiza rigasambuka ryose. Uko tiwoza ufite amafuti ngumbwire waraye undoga
neza ngo ndi pastor yeme tuzatureka kubeshanya no kubwira ngo genda utama pepe pfungire no kuza kumbwira ijambo kurambwira iki wa murozi bamwe ngabana bavuga ngo ni kamere si impano yanjye ariko nyine abayifite azamamenye uko bumba karenzaho kandi bigacamo mwubahwe haleluya haleluya. iyo udafite ubwenge bw'Imana ibintu byose ubikorana mubona ingo zananiye abantu titwagiraga amadivorce mu bwoko bwacu tibyabaga ariko nibyo byifuzo baranshakishije Imana yanga nuko nja kuri WhatsApp kuko bari kuntesha umurongo baza bashaka lise wo tubonera namba za lise ariko Imana igira ubwe yamenyangira ihenduje kuri WhatsApp baza abantu kabayumbe ngo ni kamera ugira ariko ntuvuka mu bakwakuzi babatwaye ngo ni kamera ushizemo abayumbe gusa muzakumera gutabayumbe niboke ngugashiramo abayumbe gusa ali abantu bo hanze bazunguruka bagaca kwa kado nawe hari igihe abaza tabaziyo rimwe ndi kuko ikiyumbe cyanje ninki cyakera imfagurusa nijoro simvuge bakabona gusa ndagiye bakabona ndagarutse noneho tekereza ngo iyo nja kuri WhatsApp ukumva umumama yagira Imana akagufatisha akamakubwira ibibazo bagirana n'umugabo iriryo ryo gushaka abakobwa bo hanze abahanze bashaka abahungu bintu ikibazo cyaraba nta rukundo rubamo si bose hanze ntibahite banyanga ngo karatangiye kudutuka abo hanze bubaho bafashije igihugu Imana ibaha amahoro n'imigisha Yego. Amen. icyo zokibasabira umugisha bari hanze data bongera amafaranga menshi yo gufasha ubwoko Amen. ariko Imana kwivuga ko urugo rwiza rwubakwa n'Imana ngo so yakubwiye ngo udashatse uriya mukobwa wo hanze ngo ntibi mwana singuhinka birirwa bavuga amadivorce aruzuye abantu umwana yirirwa arira umukobwa cyangwa umuhungu akirirwa arira kuko yamushingiwe ngo nukubera afite amafaranga ari muri Amerika ariko umukristo azayoboza Imana akamenya urugo ko rutubakwa n'umuntu gubakwa n'Imana haleluya haleluya. ubwe burakenewe muri runo rugendo isi yagwije ubwenge bwinshi bw'amahimba ariko umwuka w'Imana azakuyobora mu bwenge bw'Imana uhuru ku rugendo amahoro Yego. tugire uke haleluya haleluya iyo ufite ubwenge bw'Imana umenya uko usubiza umuntu wakugowe umenya uko ubana n'umuryango kandi uzi ko batagukunze tugire uke haleluya haleluya ubwenge kandi televiziyo bitatu tuzamura Imana icyo Haleluya. haleluya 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 Bwana asifiwe Atukuzwe. haleluya umuntu uzi kuzirikana cyane ejo nagarukiye he abantu numva ko bakurikirana amakuru neza ejo nagarukiye gahororo oya icyo kiza cyerekana ko mutaza mwumva gahororo Mukajembwe. nimutuze muri abanyeshuri mwese zero habuze umwe ngo ahaguruka avuge haleluya haleluya ni gahororo muceceke
iyo bavuze iwanyu ugira ngo n'intozi zibariye mwagiye uwo kubwira ubu nyine ngo imodoka kiraseha abantu wowe kwanga gupakira ibintu. Haleluya. Amen. Hari umumama umwe nabonye yari inzobe nyinshi Kampala kubera kwirirwa azungurukana ibitenge. Inzobe yiwe kuri rya zuba rya Kampala inzobe irapfuba. Ndamubwira nti mama we Imana idukiriza igihugu iramusubireyo uje kunywa amata ngo ye n'ukuri kw'Imana ngo je kuri wa ngo kuri ya mure kurirwa nikoreye ibigori ngo njana kuri mure. Ubu mure imihana hafi ya yose ifite mure. Cyo kibazo kimaze gukemuka. Gusa bari mu kutugirira nabi bagashiraho n'utuyungiro tubi. Usikuye umutsi mukumva ari ibisheke. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tugenihuta ayanyuma ganejo. Hallelujah. Hallelujah. Nababwiye ukuntu nashikiye kuri wa mugabo aradutekera neza turoga azimana umukwe wiwe nyine yamagenda azana n'amata naje mboneramo kandi narinye inzanyangu yo ngiye ino sinzanyangu kandi mu Rwanda bagira amata meza ariko wapi. Amen. Amen. Cyo mu gitondo aho twari tugeze nababwiye ko twayoze muributse. Yego. Twarayobye dushika saa 3 z'ijoro ngo dushike mu gitondo bamabaga inkoko nanje namantangira amafungo. Amen. Amen. Naza numva inzara iyo ngeze ruguru inzangira inzara kandi hano nta peti haba ariko iyo ngeze ruguru peti yose zigaruka. Nukuvuga ngo biba hano mu mitsi no mu misokoro tabikano kujya ngo umuntu karagwara ibikano ruguru nti bibaho kumutwe wa buri kanya n'ibigwara bihari n'abanyamapepo babitera ariko umwimerere nakuka keza nta tuntu igifungu ibiki ngo amatwi n'abanyamapepo nyine basaze banetralije abanyamasengesho bisa nkaho ibigwara biri mu kuba n'abafite ibigirwamana ariko umwuka wundi usa n'umwuka w'Imana. Nta tuntu nta urupfu ngo abantu bapfuye buri munsi reka da ni Edeni yo mwisi. Hallelujah. Hallelujah. Nari mfite nk'inzara kubera urugendo nagenze nibuvira sinari mfite apeti yo kujya kubera uruhuwa rw'urugendo ngoshike umunsi natangiye amafungo bamabaga inkoko mu gitondo hagati makamo none uku inkoko ya hano waretse ukazatangira Ejo. Okay. Ariko satani zitwongorera kandi igihe cyose uzumva ijwi wamaze gufata icyemezo cyo gusenga Imana ukumva kandi kantu karaje uzomenye ko ari abadayimoni. Avuga nti sata uribesha inkoko siyo yotuma ndafunga. Amen. Amen. Tangira gahunda ndayirangiza tubana na sepa Imana ibaha umugisha. Imana ishoboza abapapa b'abasepake b'abapasteri ni naho ijambo rya nyuma narangirije basabira ubwoko imbabazi. Yego. Amen. Amen. Kiriya gitero cyabaye Gahororo Satani yari yateguye ngo bongere kandi bose bahunge igahororo hashire bongere kandi bashandabuke uko Imana yari yavuze banze kucumvira ariko Imana ngo irebe amarira abapasteri bazima bahaye ubutumwa na janye Imana iravuga ngo kubwabo ndatabara Gahororo. Hallelujah. Hallelujah. Imana iha abapasteri umugisha babikoze. Yego. Amen. Iyo umuntu umwe akiranutse azatuma n'abandi bose bakira. Hallelujah. Hallelujah. Nangije jana ubutumwa muri twigwaneho hariho kaya twigwaneho hariho message
y'ibyaha bihe bikogwa kubw'ubwoko bwose. Imana impa amagambo ngomba kubabwira yo saa yanyu siyongeye kuvuga, ngira ngo ko ndababwira mpuruya. Ndayababwiye abihana hariho abana Imana ihagurukije gusenga, hakaba n'abandi kandi cyantangaje ni abagabo bakuru. Tekereze nk'umugabo mukuru yataye urugo yagiye gukorera igihugu, yashika akatangira kuroga abana. Abagabo bakuru biyangaje baravuga ngo tugiye gufasha abana, titwokomeza kwicara abana bahe bakora bonyine. Umugabo akava agata abana, niba avuye hehe muri bino bihugu abanyamurenge bose batataniye, agafata urugendo akagenda, yashika igikorwa cya mbere akaroga abana gusa. Uwo munsi hihanye abana benshi, banywa itabi, banywa urumogi, banywa inzoga, kumbe ko birategwa n'abahawe misiyo yo kuzoza babateza icyo kibazo. Murumva icyo kintu? Umupapa w'umunyamurenge mwiza ubona ko umushimira, washuka mushimira ukavuga ati Imana imuhumugisha ko yitanze, naho yagiye kubica. Ariko ndashima Imana ko Imana yavuze ngo Imana yonyine igiye kubahindukirira yonyine. Yego. Kuko nta wundi mwana w'umuntu wo bashobora, ni Imana gusa. Amen. Amen. Ubwo ndangije muri twigwaneho, fata urugendo go twahagurutse ari saa 11 ngera ku Muramza saa 3. Turi kumwe? Yego. Shikira mu nzu y'umupapa w'umupasiteri w'umusepake, kuko mbere yo gukora handi zantangirira muri sepake. Iyo gutangire mu bandi kera haba habaye urusika. Ariko Imana ishimwe ko dufite abagabo bakunda Imana. Uwo mupapa twashye saa 3 z'ijoro, nawe utekereze kuva igahororo ugataha ku Muramza uvuye hano mu mujyi. Uzi kugenda kumva isesemi, kumva inzerere mu matwi, inzira tukabanza tukayoba, tugire gutyo tubona turashitse. Saa 3 umugabo n'umugore bakikicaye, ubu nabasaza basigaye, abana bose barabasize. Uzi kusanga umukecuru utagibasha guhaguruka ngo niwe n'umugabo, akamba mubwira ngo haguruka ukorera abashitsi, umukecuru hananirwa guhaguruka. Mwebwe abagabo mufite ikibazo, data azabafasha. Karabwira umukecuru, haraho nasanze umukecuru yagwaye titira nk'umushitsi yaje, ngwihangane uko aricaye. Wihangane. Haleluya. Hallelujah. Uwo mupapa usanga aricaye, turinjiye, bagire uko bazamamenya kuri uwo mukizungu, kandi ngamba nashizeho igitambara n'urupande n'abayaga komite. Haleluya. Amen. Mwaraye twaraye igahororo hariya mu basirikare. Mwagerageje uvuye epfo none ugeze hano, Imana yampaye amaguru. Ubwo mama bashusha amazi ako kanya nko mu minota 5 amazi barashusha. Iyo umuntu akwikiranye ibyishimo uzubibona. Yego. Umukecuru kuko kwisasa amazi barashusha, ariko hari imbeho. Yamagenda atereka gatebe hasi hanze, ta dushe yari afite, nani yari yayishizemo ibigori. Yari yarunzemo ibigori, aranyihanganisha ati urogeraga hanze ngaka gatebe wicare. Twa dutebe twa ruguru muratuzi two kwicaraho. Tawese kundicara kuri kano hasi noge gute? Ubuhanga bwawe ushike nyine tereka hisabune nuko ndoga. Mamare namasanga wa musaza yashuhije amazi, bamambwira ngo amaguru ngo kandagira hano mu ibasi. Ariko umupapa pasiteri umusepa uzi umwuka wera, ariko umusepake uzi umwuka wera asamera neza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Umusepake uzi inabi izi kujya mu matwi. Haleluya. Hallelujah. Turariye
ibo ikibazo bagira uzamaguha igikombe cyuzuye icyayi ako kanya bakama bazana amata ako kanya bakazana n'umutsima umaze kubwira igikombe cyuzuye icyayi urabishira. Haleluya. Ndabwira nti icyayi mukireke uzana amata nuko n'ibindi nyine turajya mu gitondo namamubwira amakuru ti rero nje hano muri sepaki ejo mugomba gusenga kababwira ubutumwa bwihuta ko ndihuta ko ndakomeza atejo hariho ubukwe none abapasteri bose bazaza ndahita ngenda mbonane nabo ndakuzanira igisubizo bamare bapaye aho nduhukira. Naho mu gitondo kandi pasteri yamagenda shaka inkoko wenyine arayibagira. Uzi umupasteri waje untegeka ngo hinda yarafatanye wa mwana we arambwira ngo niba inkoko yakunaniye ufata ibijumba biza birishwa umutsima ngo fata urishe ngo biza biryoha. Naza mbona umumama haye abirisha kavuga si byamucanze niba yazabona nta apeti mfite y'inkoko aravuga ngo fata bino bijumba urisha umutsima numara ushireho amata nuko dari ariko nyine ntibijanye ikijumba kukirisha umutsima. Abanyendondo baravuze ati haleluya. Kubera gusa umutima afite Imana imuha amahoro n'imigisha. Amen. Aragenda aja kubonana nabo bapasteri bandi barambwira ngo mu gitondo kare ugenda uruhuke bavuze ngo mu gitondo bose turahurira kuri Nyakirango bose abapasteri bose babasepati kino kijiji akano ni kijiji washikiye ku kijiji abapasteri bose tuzohurira kuri Nyakirango bafite kanisa rinini. Mu gitondo pasteri yamafata igikapu cyanje turagiye no kuri Nyakirango ngo dushike usanga pasteri buzuye urubunga runini kandi bafite amatsiko bazawama na bose bakanuye amaso ariko ndazwi hariya nta karenge ntagezeho si ubwa mbere si ubwa kabiri si ubwa gatatu. Amen. Amen. Ariko nyine kamuna barikanze baranyakire bampa intebe yanje bari bakomeje. Amen. Amen. Barambaza niki kikugenza ndavuga ati tuye hari hakurya Imana yantumye hari amagambo yantumye ngo ni amahoro murayumva kuko hari umupapa yahise avuga ngo biracitse ngo umukobwa aragarutse ngo pasiteri nyine muto cyane ngo ni amahoro ma ni amahoro tugahita uvuga ngo si amahoro uzuhita uvuga ngo ni amahoro. Amen. Amen. Banaguhita uvuga ikintu cyose ukamwiruka kuvuga amakuru mabi uzubanza uhumuriza umuntu abanza aruhukage umara umubwire amenye uko abyakira. Uzamufata telefone ukamuvuga inkuru mbi niba ari umuntu wari ugwaye pressure azamahwera uzamubwira ubwenge kandi abagore nibo bagira ayo makuru kwa mayiro ukavuga amakuru mabi gusa. Nuko ndababwiye amakuru harimo abapasteri bato nibo baza basa n'abafashijwe n'abandi babayiboye mbona ibo barabyishimiye mu kanya barambwiye ngo Imana iguhe umugisha ube nkuduha umwanya baransohoye bashira intebe hanze. Ako kanya niho nabonye bari abahungu b'abayumbe bakora muri Zayoni hariya kuri Nyakirango baraza bahita baza kunganiriza hanze n'abandi baratsitsurana mu rubunga baratsitsurana barampamagara ngo ngende pasiteri uzi kuvuga cyane simuvuga hamwe kora muvuge bamwe aramuha ngo simuvuga. Haleluya. Uzi kuvuga cyane aranshimira Imana iguha umugisha pe kubona Imana ikitwibuka
ibirenge uvuza amakuru aho abantu waciye numva ngize ubwoba. Imana iguha umugisha mushiki wacu arashimira pe namagira ngo ko ashimira byaciye ujyacya. Amen. Amen. Barangize mbona akoze mu mufuka yamazana 30 kandi ni menshi arayambaye. None tibyashobotse uvuga ubutumwa izina mu mutima nti mwizina rya Yesu. Numva nkikubise kuko aba icyo kijiji cyo kuri wa pasiteri wanjanye bose bari biteguye ni bucari niyinga bose bazi. Kera umuhana wose wamenya amakuru kuri hamwe navuye bamaze kuvuga amakuru bose babwiranye biteguye umushitse ejo niyinga. Bamwe baduherekeje bavuga ngo tuzobonana gejo ngo ntibizashobotse. Niho nababwiye ko mukajembwe hari igiterane cya mitonde yose n'uwo mupasiteri yamavuga ngo ejo ngo dufite ngo n'ubutumire ngo muri mitonde ngo mukajembwe. None dufite ubutumire abwira abandi abwira nti sawa ubutumwa nje nabushikije kubabwira abakozi ubutumwa buba bwashitse nta kibazo. Noneho ndasohoka bari bangwaniye mitonde yamivuga yamenye ko mpari baravuga ati ko tugize Imana tukabona umuvuga butumwa reka tumufate mwebwe sepake muzamukoresha nyuma tumuprofite muri kino giterane. Hanyuma sepake ati ntibiba turakira umushitsi tumubahe ari twe yahitiyeho tutaramukoresha ngo amare baranya. Noneho ngo menyega ko bashakishije ndavuga nti reka mfe kugenda. Abo bahungu bo muri Zion bamambwira ngo hano ko bakwanze hariya mukajembweho ntibikunda. Nukuvuga ngo ni impanga barakorana. Turi kumwe? Yego. Ndababwira nti reka njewe mpetse ikinyoma ngende ndabwira abakozi nibanyemerera mbuvuge nibatanyemerera nta kibazo. Umwe yamayitanga aramperekeza twama tugenda twashitse dusanga kanisa rya nimugoroba rirasohotse. Namambwira nti mpamagare abapasiteri baranjanya abapasiteri bari abapasiteri ngira ngo baraza yose yuzuye basuretanda barevera ni benshi bari buzuye abapasiteri baremereye bo muri mitonde. Amen. Amen. Hari ikintu cyanshimishije iyo umuntu afite umwuka w'Imana yo wakiriwe neza uzumva Imana muri kumwe. Yego. Nari mvuye hari yankomeretse gushika Imana yamimpa umusuretanda yamanyakira mu mwuka yamasenga aranyishimira agatima karatuza. Amen. Amen. None genda buruhutse protokole yarinjije ibiryo kera igiterane gishushe kimeze neza. Terane cyaruguru kiza kimera neza mu muhana. Abantu baba bakeye. Tugire. Hallelujah. Hallelujah. Ai mwarakubanye. Hallelujah. Hallelujah. Umuhana wahiye bashashuturago bahomye baracatera amaranga. Bintu nyine akaraga umushitsi tagukandagira uzuba mushike nyine bakamangusasira uturago. Hano hose hasukuye. Uziko ureba ari mwishamba ariko winjira mu nzu kaza wumva kaodere keza gusa k'igitaka. Uzugira ngo iyo bakimpa nkinki kaza winukiriza neza ibintu byose bizayiba byiza. Uziko nta kintu kiba ruguru kiba kibi. Uko hari icyo muzi na mapepo gusa. Hallelujah. Nimugoroba turabonanye genda uruhuke ubwo ninjoro ikanisa riraba ngo rimare kuba abantu benshi cyane bari batumiye abavuga butumwa bese uze umwuka w'Imana kibanyegereza nijoro. Kibazo cyama kiba mu bakristo umuvuga butumwa uvuye mu Rwanda batiyegereje kikuba hari imbeho bama bazana ikingo bashiriraho. Murazi ututunani bari mu kwambara dufite utwoye hano turahari bama banzanira kamwe ndambara
bankomereza ikingumbi umuriro wagabanuka bakama banshirira mu wundi imbeho yari ariko ntibanyegereza sakugwa amaruwa mu bakristo kubera ko batamwegereje mu gitondo abamama beza ejo nabivuzeho simbitindaho haleluya Amen. bamenya amakuru amatangira mu gitondo bakaza none bimeze gute bakaza kumbaza amahungira ngo baje kubaza baba amakuru bakaza kumbaza amakuru wese uko ntukora tumugende mubaza abayobozi naho abayobozi bagiye mu nama birananirana barananira bira saa moya saa mbiri saa tatu saa ine nguyobe abantu batangiye kwinjira bose ukunda tegereje mu nzu ko baraza kunturaho amarira gusa amen Amen. abamama b'ecuru bagikunda Imana bakaza bakarira ngo Imana idufashe uvuge amen Amen. saa ine n'igice naba mbona Suretanda wanyakiriye neza arinjiye n'undi umwungiriye ngo mama we utubabarire ngo ibintu byinoga ngo biraguye ngo we uvuye pfo se ariko epfo ni habiba ngo epfo nepfo nyine kurangana ngo ni ruguru nepfo epfo hazaba he haleluya Hallelujah. ngo none ngo imyumvire hano ngo twananiranywe nijoro twananiranywe ukubonya saa ine n'igicuku niho tugitandukana ati twafashe umwanzuro kwikanisa rya mbere rishira ijya kabiri akaba ari gukoramo sawa na mahoro ko bikunze kunkora Imana ishima amen Amen. ati wama woga ubunyine uramugenda wicare wumve ijambo ry'Imana ni mu giterane twatubiye amavuga butumwa wicare wumve na mahoro nti na mahoro pastor Imana ibaha umugisha nuko ndohoze tagiye baranshoreye ngira ngo ikanisa rya mbere ntiginji bari barambiwe noneho mu ikanisa rya mbere baranyegereza ngo banyegereza akaruru ka makaba ako moto y'Imana zamera neza tugireho ubutwaye bitari ibyawe ubutwaye bitari ibyawe nari mfite ubutumwa buremere ku buryo abantu baburangiza bakagira amasiko yo kubwumva haleluya Hallelujah. wenda bingene bishi ndavuga ma shimwe ko hari abakicishimira ubutumwa bw'Imana haleluya Hallelujah. ngo bavuge ko ndi buvuga induru yamivuga bakoma amashi ico naco kinde mu mutima umuruho nari mfite ibyo wumva ushize haleluya Hallelujah. nuko baravuze bararangije amakorari yari menshi baravuze abavuga butumwa bagiye bihuta bamavuga vuba kanisa rya mbere rirarangira tanyo kuvuga ngo banyegereze umukozi umwe yamahaguruka ati rero tugiye gutangisha fundraising ati turababonye ko murabona ko twateraniye hanze murabona ko tuzongera kubabona ryari ni mutanga amafaranga twubaka ikanisa mwumva bazimu simu Nibabi. abakristo ngo nabaga umunsi ngo ya ngo si umunsi wa fundraising noneho yamatangira kuvuga ku gahayo umusaza umwe yari afite umwuka wera uwo musaza uko asa ku mubiri niko asa no ku mutima yamavuga ngo Sureta yoga wagira itsinde asaza ba niterabwoba gihe Sureta watubwiye ngo uyu n'umushitsi uvuye mu Rwanda biza fundraising bije mwari mwabidutangarije dukeneye ubutumwa mwatubwiye gutyo mu mbaraga z'Imana ariko autorité y'Imana tugireho haleluya abafite autorité ku buryo nta ushobora kwica ku ruhande nk'abu aravanga yanavuga bakamureba nta autorité y'Imana nta kuvuga baba kuziho wabwiye umugore nabi abagabo bagenda baganiza abagore batari ababo ukamugiraho ubucuti ukazindukira mu nzu y'umugore w'abandi wapfuye umutima ukamusanga ko baraseka umugabo mukuru karaganiza abagore batatu sabawe abagore nabo banyira mama zabakubita gatwenge si umugabo wawe haleluya Hallelujah.
wanasifiwe. Amen. Wa mugabo ijwi giwe rirumvikana, undi ngo amare kwishara, undi yamahaguruka ngo agiye gushima, yamatera indirimbo ngo agiye gushima, tibigeze bamwakira. Nukuvuga ngo ubutumwa bwari bwagwanyije mu buryo bwose bushoboka. Umugoroba urabaye ntaravuga ubutumwa, abantu bose nta numwe, bose ko bari guta gusa bakeneye ubutumwa bwavuye mu Rwanda. Satani ni umugome. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ubwo Sultan arahaguruka aravuga ngo amasaha yagiye, reke twumve umushyitsi atubwira ubutumwa Imana yamutumye. Ndahaguruka. Baba pasiteri b'abasepake babiri bari bahari, bamakubita umutwe mu maguru, bari bazi ko bidashoboka, ariko Imana ya Isiraheli iravugira. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nama mbona ko bahinduka. Navuze ubutumwa ngira ngo ntibigeze babwumva, tibasotse bagumya. Abakristu mvuga ubutumwa, Imana ikora ibitangaza. Namaze kubuvuga, hari abasirikare bagumino baheba senga, namaze kubuvuga n'abaturage basenga bamaje kurara mu butayu. Tugireho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Babuhaye agaciro, Imana ikora ikintu gikomeye mu giterane. Abantu bose babutahanye, bose barabutahanye, bararusha iyi social media mwumva kuvuga ubutumwa. Abantu bose n'abataje ku giterane ubutumwa bugera hose. Hallelujah. Amen. Kadezi nayo namasanga ngo abaririmbyi ko barategura igiterane ngo cya Kadezi yose. Naringiye muri Kadezi mvuga ngo ndebe ko bohura, barambwira ati dufite igiterane n'iyinga, none ni uzo tubira umuvuga butumwa, wihangana icyumweru cyose. Namanga ndahajya kuri Zayuni, mama bampa icuma, najyaga inkoko buri munsi. Ninde utarakoze ikiyumbe mwarahomze? Inkoko kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu. Igiterane cyatangiye ku wa gatanu, bama banjana hitwa mu Kanogo. Igiterane cyabereye sanga hari abavuga butumwa baregeye umugabo wo umuhungu wa Sebagana. Hallelujah. Amen. Hariho n'undi mupasiteri mwiza, hariho abantu bateye ubwoba. Tuba mu giterane vuga ubutumwa, Imana ikora imirimo ikomeye. Hariho abantu kubera agahinda bafite, inka zagize ikibazo, abantu bafushije abana, abantu bafite abapfakazi, umuntu akamasigana niba ari umugabo umwe afite nk'abapfakazi 5, ari we wenyine umugabo usigaye. Hari ibibazo biteye ubwoba. Nukuvuga ngo iyo babonye umuntu w'Imana bamumva ko ibisubizo byose babibonye. Hallelujah. Amen. Abantu w'Imana nibagira umutwaro wo kuja kuvuga ubutumwa ruguru, mukagira Imana. Mwabaye gute? Abavuga butumwa mukomeza mukazungu, hari abantu bakeneye ireme rivuye ku Mana. Hallelujah. Hallelujah. Bavuga ruguru bakama bareba hasi abavuga butumwa. Ni bande bazitanga ubu nyine tuzogenda? Boru hasi. Hallelujah. Hallelujah. Nukuvuga ngo bumva ubutumwa ukabona umuntu yarize, ukabona keneye Imana, ibibazo yahuye nabyo, ubukene, inka zarapfuye, yahuye ni ibintu. Yumva Imana, ukamubona umuntu yumvise Imana ku rundi rwego. Hallelujah. Amen. Cyo giterane kiba mu Imana. Ngo ndangize nibwo navuye aho ngaho taha mu bijabo. Amen. Amen. Tanga ubutumwa muri twigwaneho. Ikintu cyantangaje ubushize igihe narindiyo, Imana yari yagiye intuma muri twigwaneho aho ziheze ikora zose. Impibza habihe bikogwa impuko bazakora mwonshike mu bijabo. Imana ibimenyetso byose Imana yari yaraduhaye uwo mwaka, ngira ngo navuyeyo corona gutya yamayinjira. Ibintu byose Imana yavuze ngo nshike mu bijabo gutya ndabibona. Ndavuga ngo umuntu uzitanga kino kintu azahagwa. Sanga abana b'abakobwa mu Banyamurenge bitabaho, abana umwana w'imyaka 15 yiyangaje ngo agiye gukorera igisirikare. Umwana w'umukobwa. Hari abari bafite imyaka 20, hari bafite imyaka ubona ko bakuzeho gatoya, ariko kuvuga ngo umwana
yihaye ibikorwa bakora. Ikintu cyantangaye nukuntu Imana ibagaburira. Amen. Amen. Uzugira ngo bazabanywa amata. Imibiri yabo ninki Burundi. Tugire. Hallelujah. Hallelujah. Sikumbuza ucyo mucika intege. Zamu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nasifiwe. Amen. Ubwitange buhari ku mwana w'umukobwa nahabaye iminsi 5 kuwa gatandatu mbana n'abakobwa. Ndabahamagara. Ndavuga ngo ese ikambaganirize numva ikibarimo. Numva si umwana w'umuntu wo bibashiramo. Ni Imana yagishira mu bana bato. Uwo mugambi ntawawitanga. Umwana w'umukobwa ntatekereza ko ari umukobwa uzotukwa na banyine. Gusa baratinyutse barambwira ngo uri mukuru wacu ko ndabona narababwiye muri mwebwe imyaka yanyu ntawe tungana. Keneye kubaganiriza. Mwaje mwarafashe umwanzuro. Ibintu bavuze ndumigwa. Sanga ni Imana yazibishira nk'umuntu, nta muntu wazubishira mwundi. Kuko na ahantu hagoye mu kibira. Umwana w'umukobwa ni igitanga. Ta botike nta kintu na kimwe, ibiryo baje kubihaha igahororo, bagenda ijoro, baragowe baravunitse, ariko morale bafite. Imana ihari, Imana kirababwira ati ni mukomere, igihugu kigiye gutabara. Hallelujah. Hallelujah. Abana b'abakobwa barandema, ndababwira ndabarema ati hari ababyeyi badutuka ngo twaje gukora ubusambanyi hano, abandi ngo twabuze abagabo, abandi bakatubwira ibyo bishakiye. Hano mu kazi n'akazi, twaje gukora akazi, twabuze basaza bacu baza kubikora. None dukora iki? Dufite basaza bacu bari hanze banze kuza ngo batabare. None turareka gukorera igihugu, ababyeyi bacu bari mu kubinjirana bakabica. Ndatangara, ndavuga nti Imana uhabwe icubahiro. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndahava nibwo natashe mu Mikenge. Amen. Amen. Ndagarukira mu Mikenge nimara dusenge. Ako mu Minembwe nzokarangiza ejo. Yego. Siko? Yego. Uko twasezeranye ko tudatinda, siko? Hallelujah. Hallelujah. Ubwo mbuye mu bijabaho nasibye gatoya nibwo naraye mu mikarati. Nasanze inka mu Kamombo zahavuye ubwatsi bwashize, bazimurira mu mikarati niho hari hameze ubwatsi. Nibwo nananiwe kugenda ndara mu ikaya y'abarundi, bangirira neza. Nanje sigambibye, umusirikare watugiriye neza banjyamisha ku musirikare mukuru, mu nzu y'umusirikare mu cyumba. Ndatangara. Mu gitondo mutima urambwira ngo biba. Naho kwa kundi uza wumvira umwuka, umusirikare afite urugi Burundi. Amen. Amen. Iwe yari mu masengesho, yasengera ngo umugore yaramaze kumutelefona ngo hari akabazo gatoya yagize, ngo none akeneye ifaranga. Bwana sifiwe. Amen. Naho cya cyifuzo yari hasengera abarije ubigisubizo. Amen. Tugire gutya. Hallelujah. Hallelujah. Ni wumva uhaye ugwana n'umutima umwuka akakubwira ngo kora iki, uzobera undi umugisha. Uziko nabaze kuyamuha nama mbona ko afukama aravuga ngo merci Dieu. Merci Seigneur. Merci Dieu. Hallelujah. Amen. Undangiza mperekeje arambwira ngo aya mafaranga mpaye, madame yantelefone kwa akeneye aya mafaranga. Imana iguha umugisha. Amen. Ndavuga nti nawe Imana iguha umugisha ko mwandaje. Tugere. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ubwo twamutugenda ushike dusanga mu mikarati munka niho bakihaja. Mu gitondo basigaye bama bajana inka mu gitondo kandi bazijane kuri zegeranye. Mu gitondo saa 3 kera bari bazijanye bamaze no gukama. Nukuvuga ngo saa 1 baba batangiye gukama. Akamazi jana saa 9 inka zose ziba zagarutse. Hari inka nziza mu mikarati ba. Ariwe ndazifite no muri telefone. Nuko ndafite ya nani ngo mpita nzikwega nzibereke. Ayo inka nziza. Hallelujah. Nuko
nta mutsima nasanze, nta mata gusa. Abantu baraye bimutse ntibarajaga mu isoko ngo bahahe, batangiye kumbwira ati wihangane, nta mutsima nyine uranywa amata. Bamansukira ibikombe bibiri, none se ndagotomera gusa ntafuga ati turaha sinyashobora. Amen. Amen. Tibasi ni muyateke, mfite isukari ndayanywa nk'icyayi. Mama yateka ntibashiramwo n'amayani, barayampa gusa nshyiramo isukari ndanywa. Umugabo mukuru nyirikiraro aravuga atari kabana kumuza mumera tugize umushitsi, iyo muje hariya mwika hariya ntimuzi ko ari inshuti yacu, tuza tubaha amata nabo bakaduha ifu, kuko iyo mugenda mugasabira umushitsi ifu muza mwumva mugira ubwenge. Amagenda abazanye ifu bandasomeye. Nabikumbuye ko muraseka. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Ubwo mba ndasomeye, Imana yamizana message ya bungeri, yongezega mu bungeri message ze yamimanuka, maze kuki maze gusomera message yamiza ya bungeri. Haleluya. Amen. Ubwo ndababwira ati bibaye ngombwa ko ndana abungeri bose hano mu mikarati nijoro muze hano ku kiraro. Ati cyo kintu turakuzi, bamwe badusanze mu gashorero turakuzi. Haleluya. Amen. Ati turakuzi mu gashorero, abandi ati wasanze kuri kirisi neza mu Matanganika. Yemwe umuntu waragira mu Matanganika n'ubaragiye mu mikarati, bamwe byarabokamye ariko ni byiza birakabyara. Haleluya. Amen. Ati ubu ni ubutumwa kandi, ati ni bwa bundi se kandi, atoye murabwumva bw'Imana impaye bunyine mwebwe gusa bungeri bose muzi. Wibo bataha kare 2:00, kera bose bari baje kuri cyo kiraro, bama bazana imishashi, amaze bagi imishashi. Ariko abungeri bazamera neza nanone. Ariko nasohotse hanze namasanga kera batangiye guhohotera. Turagira gute? Sohotse hanze gusa baraprofise ngo soke gute, bamatangira bya bigambo bidafite umurongo. Ngo nijire amabahwera tini muceceke nabumvise. Haleluya. Amen. Nuko barabaza ifu bari ku rwego ruri hejuru, gusa umugabo niwo mu mikenge ni na mwarimu w'itorero. None hakakomeza nyina akacicikanya bandi nibihohotere byo. Iyo uvuze, iyo urebye umugabo wumva ibintu avuze una nyine bitameze neza. Amen. Haleluya. Reka aho nta gitabo cy'indirimbo, nta kintu na kimwe. Uwo mugabo amaze aragowe, arababwira ati uko mwese wabaye mukora ari hano, bagaceceka, bafite ubwanwa bugerera. None narababwiye gatuga tugiye gukora gikanisa, sinama ntangira kuvuga ubutumwa gutya muri abanyamurenge muba mwikanisa, mubanze muririmbe, niturangiza dusenge, nimumara musaba Imana imbabazi, hanyuma aje kuvuga message. Mwabanjije muje muri mudu y'Imana, ntimuri abanyamurenge ntimuza musenga ngo turadusenga, bakamba bapfuna bana bato bakabumva nyine ni nk'ibintu abantu baraguye. Haleluya. Wa mugabo ateye indirimbo barazizi, bama batangira bararirimba bose, aricyo baba bayobewe si ubuzayifu gusa. Bararirimbye, wa mwarimu ateye isengesho, basabye Imana imbabazi, mutangire babwiye amagambo. Ikintu cyabatangaje ati aya magambo, mwarimu hari umugabo wari waje umurumbe bararana mu kiraro, ahita babwira amakuru agiye kuba muri kariya karere, yamasanga bihuje n'ibyo mubwiye.
amen. Amen. Ti none Imana iradukunda, abungera Imana iradukunda. Ati Satani yashatse kudutwara zino nka kenshi bakarara bavuga ngo bazitware zose, ariko uwo mugabo kuva yavuga iryo jambo, jewe mwarimu nama ntangira gusengera abo turi kumwe bose. Amen. Amen. Ati kuva mbwiye iryo jambo yaravuze ngo nimudasenga zino nka kandi zose ziragiye. Atariko nuzisengera nimufata mukazisengera zino nka taho zizoje. Hallelujah. Hallelujah. Iryo ribonekamo. Bwana sifiwe. Amen. Barangize uwo munsi twavuze ubutumwa ari nijoro mu gatondo 2:00, kera bari bamaze kuncumbira n'amata bayatetse, ugomba ndanyoye. Wa mwarimu nawe yari afite gutaha mu mikenke, yamafata igikapu canje turagiye no mu mikenke. Amen. Amen. Amashikira muri sepaki. Ashitse nko masaa 7, sanga pasiteri ngo yagiye nyine nk'umuzinama y'ikanisa, sanga umudamu we umukecuru, Imana imuhumugisha uwo mudamu, amashiraho icyayi, ndananyoye, abashizeho amazi anjaniye muri umukecuru nareba ibasate no kwanti reka nguterurire, ngo reka mwana ngo n'umugisha wanje. Sepaki izi gukora izikora yivuye inyuma, terurire ngo yayi ngo n'umugisha wanje mwana wa. Hallelujah. Amen. Amajana muri dushe ndoze, pasiteri abaraje randamukije umusepake umuzaifu. Ai sukunkozi ni benshi timumenye wari siwe mukuru, ni umuntu wo hagati. Hallelujah. Amen. Kuko umwana yaranyoboye, kuko nageza nshikira kwa revera gakaba ariho hakuru, ariko akana amakanjana gusa ku pasiteri usanzwe, amakanyishizemo ndinjiramo nuko mushike barambwira ati turaje kukujana kuri pasiteri mukuru. Banjanamo, hanyuma mbabwiye ati ngomba kwicara, ikibazo nzi ko ndi bukore, niba ntari bukore mumbwira aya matorero bafite impuza amatorero hariya mu mikenke mu nkambi bose bo barahura. Niba mutanyemera namba ngende ubu nyine ntangire gukora, hari kuwa 5 sibe kuwa 6 ninga nkore kuwa mbere namasha mu Minembwe. Ukoga ko ndavuga gutyo amezi 2 yarashize. Amezi 2 yarashize. Amen. Amen. Uko nayavuze ga muncha maka utekereze namange nasimba kugira ko ndavuga icyangombwa gusa. Amen. Amen. Hanyuma umupasiteri arambwira ati nta kibazo, barahamagaranya abapasiteri bose baregeranye, barambwira ngo zano rwandiko. Ndabwira nti nta rwandiko dushaka kukwakira, nta rwandiko ufite. Yahunze ntashaka kumubwira ubutumwa. Ubwo sepake barambwira ati dushoboye kukwakira, nta rwandiko ufite, atariko turakeneye ngo urare hano bakubagira inkoko. Uvuko baza bavuga banze ko nkora ngo nirirwa aho ngaho ngo bambagira inkoko ngo banze Imana. Ntabwo ari inkoko yanzanye, icyanzanye niba kidashobotse ni mu mpangure ngendeje mumpuza amatorero kuri umurimo w'Imana. Bagukangisha inkoko se niyo yanjanye ruguru. Hallelujah. Amen. No. Ngiye kuba komite, abakomite barahunze. Aza bahunga azabona ko ntaco muri buvugane. Hallelujah. Amen. Ubwo mpita nja mu mpuza amatorero, abapasiteri barahuye, bansabye urwandiko. Ndababwira nti ntago mfite, mbabwiye amakuru angenza yari amagambo aremereye y'ibyaha bihe bikogwa kuva muri no ntambara n'ibihe bikogwa ubu nyine. Turi kumwe? Yego. Umupasiteri muzima, Imana imuhumugisha, aravuga ngo mu Minembwe haje abandi bayumva ayo magambo uvuze ko ataburaho na rimwe. Bavuye ntazi umweru 3 bishize bavuye hano kubivuga. Ti none Imana iguhumugisha,
reka tuzigeho barampeza mu minota 5 bari barangije barambwira ati twakwemereye nta kibazo. Nahagize iminsi 4 hanyuma kuwa mbere bitamfata mama amfatira moto ndagenda no mu Minembwe. Haleluya. Hallelujah. Ayo mu Minembwe rero nzayarangize ejo. Yego. Shaka ko dusengera kino kintu. Ndashima Imana ku bwa Mikenke, nasanze Mikenke hayigaburira Minembwe bari bejeje. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Nukuvuga ngo hari abantu baza kurangura mu Mikenke bakajana mu Minembwe. Imana ibaha umugisha. Amen. Haleluya. Ko dusengera kino kintu. Amen. Amen. Kandi tuza dusenga ariko twese tudafite icyerekezo kimwe. Ariko igihe cyose uzasengera ubwoko kumererwa nabi, uzamenye mu bazatukwa nawe kuzatukwamo. Yego. Haleluya. Hallelujah. Ndabasaba ngo duhaguruke twese dusengere ijambo ryo kumvira ijwi ry'Imana. Nitwumvira ijwi ry'Imana tuzokira bidatinze. Abasaza badakunze hano baharambiwe kumvira gusa buzaca Imana yamitubwira ngo ni mutahe igihugu kirakiza. Muhaguruke.